อาตนาโดนิณฑ์ 2560 นี้กอสะตะกะริ Thế ra hóa ra dhamma pūsā dhamma dhavya khā nā nāyī hocha ato. Loka dharu dvip nyabhūrā yī chūpān che apai ngāsa khonti yādhita nādo. Tīk nīnyā dhamma dhavya khā nā gu shifu nā dhikhin sinam nyabhiyā yī. Mahāgaru nā gongo āyobhyū gāti chūpā so ato. วนนาปนามอดีตกถาโยสุปุโสจิมสินสัตติญญายะอ Yo na to vini ya mnyaswa dadawa i Chana si pa lula daung da kong paung khatapye Na tha mnyi nya jin shino mnya phyadi Kapa godi hibi gari kapa ayye dret din cha dupye nole Abe miyan ye dret dain da phobya jin ha maswanai mano Kala le adin che dini gwa si jado kala balo. Loga idaya tada loga I ajo siwa lo nga. Adido gerani osa ante chile inga. Mita ji ma dami danin da ta sani sanyin ji hu. Chadita we nga dwe asu long kaya no murugo. Krondo vyapsiyan jitan joko atuto muyadipsivi Kheran lachim yelo ata saun laya nalo Saivan guro I bimanyendo Kadoba vatanan chingphamya swa yauto mugaya shalivi Mahakaruni katatato vamya yinveta kedu tana chikhe Mahakaruna semchito muto Tata na tata vinaya mya swa tata vāi Chana si pa lula daun da kong paung khata bhi Nata mi nya tu sinto mya phaya a Namo yu di pyong pyok mango liyo yu Kero yu chu shikho jinti Atuvayvedu sinzimadvi pshipasidati. Lokadharu dvip nyabhūrāyī chūpānche apai ngāsakhaṁ. Lūngere nipāṁ nathāṁ chauyāgā. อภิเษกติโกเปลี่ยนเปียงไปแล้วปิฎกตองค์มามัดตันตินทาได้ยัปปุรายะอสงมาฤณบ้องณท่องโยจาละได้อสงมาฤหาดีกนี้ขึ้นมาดีกนี้ขึ้นอเชนีเนี่ยอันเวงกวนจาขึ้นมาขึ้นมาล่ะลูก ตันเตยาสิกองสิไหนจาเลยยัสสวะพยาเยอสงมะฤหาลุงเกเรเนปอง2600กะฮ้อถ่าราผิดลุดีนี้คิดหลุดาฤเยหลุอัจฉะยอผิดมาผิดมาล่ะลุตรึดต้อจินตรึดต้อเสียผิดตลอดโลกะมาหลุดาฤสิเนตะเมียกะละปัดลุงเกเรเนปอง2600กะผิดเป็ดติ ဒီကနေ့လက်တွေ့ဖြစ်ပျက်နေတဲ့အရာတွေဟာပြောင်းလဲမှုမရှိတဲ့ထတ်တူညီမြသောအခြေအနေတွေပဲဖြစ်နေတယ်။အကောင်းနဲ့အဆိုးရမယံခါကောင်းတာတွေကများလာပြီးဆိုးတာတွေရောပါသွားတဲ့အခါရှိတယ်လို့ရမယံခါအဆိုးတွေများပြီးတော့အကောင်းတွေရောပါသွားတာမျိုးလည်းရှိတယ်။
ดีโลตะไล่จ่าไล่อเนถาမျိုးตาရှိပြီးတော့ရသော်ဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေဟာနှစ်ပေါင်းကြာမြောင်းသွားသည့်အတွက်ကြောင့်ခင်မမီတော့ပါဘူးအောက်တော့ဒိတ်ဒိတ်အောက်သွားပါပြီလို့ဒီလိုပြောเสียအကြောင်းတစိုးတစီးမှာမရှိဘူးလောကမှာလူသားတွေရှိနေသမျှကာလပတ်လုံးရှင်တော်ဘုရားဟောကြားခဲ့တဲ့အဆုံးအမတွေဟာ လူသားတွေရဲ့လိုအပ်ချက်တွေဟာဖြစ်နေအောင်မှာပဲဘယ်ခါပဲဖြစ်ဖြစ်လောကသားတွေအတွက်အကျိုးပြုနေတဲ့အရာတွေသာဖြစ်တယ်အမှန်တရားဆိုဒီမှာသာဝရမှန်ကန်တဲ့အရာကိုဆိုတာအေးခက်လိုက်တစ်ခက်တစ်ခါမှမှန်ခဲ့တော့လဲတစ်ခက်တစ်ခါကျတော့အဝင်ခွင့်ကြမဖြစ်တော့ဘူးဆိုတာမျိုးမရှိဘူး ธรรมะมันนี่แหละอมันเตยาဖြစ်ดีด้วยจ้ะเบ้คิดเบ้คาเบ้กาละยောက်ๆยัสสวะพยาเยอสงมาดิฮาโลกะนี้ด้วยโลอัจฉะตะคูဖြစ်နေอุ้มมาถ้าจําบ่รู้ลวงเกเร 2 ပေါင်းနှစ်ထောင်ကျော်ကအကြောင်းအရာတွေပြန်ပြောင်းပြီးတော့ပြောနေရပေမဲ့လို့ဒီကနေ့ခေဖြစ်နေတာတွေကိုပြောနေသလိုပဲခံစားနေကြရအားလုံးဟာ မပြည့်မစုံတဲ့အဆုံးအမမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဒီကနေ့လိုအပ်ချက်ဖြစ်ပေမဲ့လက်ဖြင့်ကကြတော့လိုအပ်ချက်ဖြစ်ချင်မှာဖြစ်တယ်လောကမှာလူတွေလှုပ်ထားတဲ့ဥပဒေဆိုတာမနေ့ကဥပဒေမှန်ကန်နေပေမဲ့ဒီနေ့ကြတော့အဲ့ဒီဥပဒေကမှန်ရင်မှမှန်တော့အသုံးဝင်ရင်မှဝင်တော့တာမြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမဆိုတာလောကလူတွေလှုပ်ထားတဲ့ဥပဒေမျိုးမဟုတ်ဘူး ဖျားထာဝရမှန်နေတဲ့အမှန်တရားကိုဟောတာဖြစ်တော့ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေကိုဓမ္မလို့ခေါ်တာဓမ္မလို့ဆိုတာကအတ္တနောသဘာဝံဓာရေတိတိဓမ္မောတကယ်ကိုသူ့သဘာဝကိုအမြဲတမ်းဆောင်ထားတဲ့အရာဖြစ်တော့ကြောင့်ဓမ္မလို့တလက္ခဏံဓာရေတိတိဓမ္မောကိုယ်ပိုင်အသွင်ပြင်ရှိနေတဲ့သဘာဝတရားတွေ အဲ့ဒီသဘာဝတရားတွေဟာဓမ္မဆိုတာအကောင်းလဲပါမယ်အဆိုးလဲပါမယ်သို့တော့အကောင်းကြီးယူဆတဲ့အခါကျတော့အတ္တနံဓာရင်တိစတုတ္တအပါယမာနေတုအပဒမာနေကတ္တဝါဓာရေတိတိဓမ္မောအတ္တနံဓာရင်တိမိမိကိုယ်ကိုမိမိကိုကျင့်သုံးလိုက်တာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုစတုတ္တအပါယေတုအပေလေးပုံတို့၌ အပ္ပဒမာနေကတ္တဝါမကြရစေအောင်ပြုလုပ်ပြီးတော့ဓာရေတိဆောင်ထားတယ်ဆိုတဲ့ဓမ္မကြတော့အစစ်မြင့်တဲ့ဓမ္မဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီဓမ္မကိုလူတိုင်းကျင့်သုံးနိုင်တာမဟုတ်ဘူးကျင့်သုံးနေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဓမ္မဟာဒီကနေ့ခင်မှာလဲသူ့ကိုလိုက်တာကျင့်သုံးနေသောပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဆင်းရဲဒုက္ခမရောက်ရအောင်ဒီတရားကနေဆွမ်းဆောင်မှုကိုပေးနေဥမ္မာပဲ အဲ့ဒီပေးနေတဲ့ဓမ္မကိုပဲဒီကနေ့ဘုရားဘာသာဝင်သူတော်စင်တွေဟာဓမ္မန္တရဏံဂစ္ဆာမိဓမ္မကိုအားကိုးရာဖြစ်မှတ်တိမှပြုရတယ်လို့ဒီလိုဆိုကြတာเนาะအဲ့တော့ကြောင်းမို့လို့သဘာဝတရားကိုညွှန်းတဲ့ဓမ္မကတစ်ခုဘုဒ္ဓံတရဏံဂစ္ဆာမိဓမ္မန္တရဏံဂစ္ဆာမိမှာဆိုပြီးတော့ကိုးကွယ်ရတဲ့ဓမ္မကတစ်ခုဓမ္မန္တရဏံဂစ္ဆာမိမှာပါတဲ့ဓမ္မကြတော့ အဘေကိုမကြအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်နိုင်တဲ့ဆွမ်းဆောင်မှုပေးနိုင်တဲ့တရားတွေဆိုတာအနှစ်သာရအားဖြင့်ဒီအမြင့်ဆုံးအဆင့်အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်မေလေးပါဖိုလေးပါနိဗ္ဗာန်လောကုတ္တရာတရားကိုရည်ညွှန်းတဲ့ပေါ့အလျော်အားဖြင့်ထိတ်သွဲပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကုသမှန်သမျှအပြစ်ကင်းပြီးခေါင်းကျိုးချမ်းသာပေးတတ်တဲ့ကုသတရားမှန်သမျှသည် လိုက်နာကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဒုက္ခမရောက်အောင်ဆွမ်းဆောင်မှုပေးထားနိုင်တယ်ဆိုတဲ့စွန့်ရည်တတ္တိရှိတာကြီး။ဒါကြောင့်မို့
chỉ cần sắp cho đến khi giờ đó tham mô hơi rekhadi tham sari, anh em tông thà thế rằng luôn một chữ tham suraha tham mô tập hóa tham kudu tia tu sai seva sura tia tu mô meliva phuliva neva bangu di tia đi ha tham sari tham mô chân tông lãnh đạo để bố cụ Hawi ikandina sinze apshin. Rekhadi sao sao thari. Kawe bire lupyor. Kawe bire. Aguya ma dhamma. Upama ba ne durun se. Yoga apshin ni lusin yoga pyao aung. Padu ga lupira lo. Seyawan ga lupira la. Sĩ sĩ ạ đi gà lâu bì ra là mà hô bú sĩ ạ vòng sĩ sĩ ạ sô di mà sĩ gù nhuân đu đạp chết. Đại gà yô gà bió ổng lâu thả gà sĩ thả liêm chết đẹp bó. Thu tư vệ, nhá sọ bia thị kinh gồm nhá hô rô mù rệ tì yá thả mà đi hà sĩ thả phu ếp chết bí. Đại gà tông bíu rệ bố gù rệ sĩ nhá đô khá đi gà lâu mèo sĩ thả chết. Đà mô tu sĩ nô tu khá mà hòa đi. Mimi ru tay đa lại, kong sa chân tông ade da maha, chân la dukari go, mimi tam mạo du, yu song la ma pshede lu, sude sagari ha, tawara mangandi de sagari pshede lu. Poi ru de ri, long ere nipong, natong yoga, jong yari pshede ole, tigani kima leve, di hari ve chân tông yaya ma pshede sura, dwo bong na le cha. Dajamu, khole ya lu shim pshede. Nếu bạn nên tham yoga, tham nhà đi cũng biến biến bị ở hồ này à, hồ này à ha, thì cái này lại là chân đông nhà mình để nhà hà lên, đông người này nếu bạn nên tham chơi yoga, lại là chân đông người này để nhà về phía tây bắc, nào đông người này nếu bạn nhà zả, cha nhau tua hiện lên về thì đi nhà đi về lại là chân đông, ở đây cái lại là chân đông người đó, số bao nhiêu? Thì bình ram nhớ so với lễ thề đó gặp thì bình ram nhớ so với họ cái lễ đi ăn đi ha lên thì đi ăn vậy thì bình ram nhớ so với tham gia lễ khám bì rồi lễ thiền chế này các bạn đã thấy parami phi bì rồi phải áp chế là đấy thì cái này quên nó mù đấy gorva bồ đà ấy sống mà đi ha lên thì bình ram nhớ so với họ cái lễ sống mà đi vậy biểu mày số lối gì phải ăn được sự nên được sự hỗ trợ chết đi ha, tức là lấy bao gồm chỉ cần biết được mang cái này gì về, lo ăn chết đại hỗ trợ đó là phiền đó cho, để thay thế cha này lúc thì lúc đó, tất cả đi ăn lo ăn chết, lo ăn được lo, nhất là bây giờ đi sống mà đi bông ra mấy, đa cho bộ phải ăn được sự cái chăm mặt thà để lăn cháo ngủ, nấu phải ăn sự đi ha, cô bé nhà này đi ra phiền đó lấy về. Đã xu nên đã xu sát sát mục mà xí bì mẹ lụ. Cô bà nhàn nè tì bì rộ hò rì lãn phía tò chào. Đã khá đi ăn chá rộ bà lô tông rè xu. Bú rà nà mẹ khá á. Xê nì lãn mẹ lụ. Xê đô ngạ hô xê chá lạ rè nì lãn nhì bè lụ. Bú rà nà mẹ khá xu rè. Sạc lô mù tông. Đi bình ngà phía á chá mạ kê rè mẹ kinh xê bà chên đi á. Gò rà phía á chá mạ đò mù rè mẹ kinh xê bà chên đi á. Đã thật thí tu nhì đi. Tất cả vài lý lưu ạ chá đá vẻ đi rô sô lô. Ê đi mẹ gà gô, thì bình gà rám yá sọ phía sĩ gà yá bì rô gò rô mà bù rà gà hò rà mò hò phú, gù bè nhà nè hò rà phía tò chào. Bù rà nà mẹ gà phía bì mẹ lô, xì hòn lãn chào nhì phía bì mẹ lô, gù rà hình đuôi rè lãn chào phía tò chào. Mẹ gà thị tà gà, mẹ gà thị lãn chào nhì gù nhuông bia rè bốc gù hà, gò rô mà phía tà nè phía tì. Thì nó xuống lưu ra bỏ nó. Ê đá cháu mô, tê yá sô thì mà, thuê bia nì ra mê sĩ vũ, bè khê gà, ai yá vè phê phê, bè khê yáu yáu, bù rà mẹ sò yê tê yá rì hà, lùi mà tòa ra mê sĩ thì tê cháu. Ở đây gà cháu nì vũ, bia nì vũ nì yá tòa lê bê, lái nà chân tông yá mê tê yá gà rò, thà vê lù, thì nó thua chá chá. Ê đó mẹ sò bia thì kênh cổ rò mẹ hà, tất đồ sức sẽ về đây giáo là để khả mà. Nó gà đá rì chú sĩ quá lộ ngà.
Sau tiên yếu thay đến nơi ở đi, toàn tiên toàn thay đến nơi ở đi, mà chẳng chuyên nhạc. Khi yếu đi ta xa đi cho bì, dễ chí để đi ở đi của đi cả thả bì đó khó toàn. Rá xa dù mưu kế sư gô mà, trên tàu này chẳng ngàn đi xa bì đó, khó là kê ra, bà rì khó ra rõ sọ. Tì là tâm á đi phía nhà, thả gô về khó là kê ra. Tỳ la bồ đề bà vị đó tâm á đi mahapalo mahani tan đó tỳ la này thông quan tham á tâm á đi sửa ra coi như chân tham giáo soạn pi này này tỳ la này thông quan tham này tâm á đi chú Jesus ha mình đang nhả này mình đang chìm á này lúc hồi này tâm á đi bồ đề bà vị đó pi nhà mahapala mahani tan đó tâm á đi này thông quan tham này pi nhà hà lê về chìm á này chú Jesus xí này thế á sư sư hồ rộng bù ra ha tì lá tàm ari bình nhạc của vệ trí khá thá hồ ra ta nhau mô tì kì nì kì phô nhì rô đề lạy nà chân tông ám mà lê thá vệ phết đi bó nếp chân ngà lạy nà chân tông ám mà lê thá vệ phết đi hô nâu nê đi lạy nà chân tông ám mà lê thá vệ phết đi thá gà lê bì chân sê hàm sư vô cao nhô chân tà bê nà nà thá vệ bó ế rê lù bình nhạc bì bà vi đàn sê đàn tâm mắt đi qua adawe hi vimosati, bây giờ này thông quan tham mà xin cái này ha, cái này ta adawa đi cái này, con ngon gì luôn nhau đó này này, thế cho, tỷ lệ adawa đi bây giờ hà lo ác chấp hết luôn, ra sao chú cái số công mà này đâu cả này, ta cũng khó đấy, cái số công cái này, ra sao chú biết cái này, chuẩn bị anh bảo là chỉ cả số này uyên này giàu đó này, ta phải khó đấy. Ở đây anh ấy khí sẽ lại đó, Nalanda miêu giáo tòa rồi lấy thà về hồ đấy. Đặc khi Nalanda anh ấy sắp đi đó khí thuật đó, Padali Kama giáo đề Kama lấy Tì La giáo ngũ thi cả thà bi đó hồ rồng mồi. Padali Kama anh ấy bi đó có thi Kama ngũ cho đề Kama lấy về Tì La tâm ari biến nhà thi tâm ngũ thi cả thà hồ đấy. Có thi Kama anh ấy bi đó na thi cả sự đề giáo ngũ cho tòa đề Kama lấy thà ngũ hồ đấy. Chúng ta nào lâu lâu hả, nhớ sao vậy? Thì đây là gì vậy? Khó đoán. Thì đây là gì vậy? Bây giờ là ông sợ, phô yên rồi đấy, mặt đá vô giá đi ạ. Tì lạc bởi bà vi đá, tì lạc bởi bà vi đô, tâm á rì, mạ bà lô, mạ nì tàn đô. Tì lạc này thông văn thà này, tâm á rì thì chì mạ đô, chô chê dù xì đê. Tâm á rì bởi bà vi đá, bìa nhà mạ bà lô, mạ nì tàn đô. Tâm ả rì nè thông văn thà rè bìa nhà hà chì mà rè chô chê dù rè xì rè. Bìa nhà bì bà vi đàn sạch đàn tâm ả rì vò ả tà vi hi vi mô sạch đi. Bìa nhà bìa thông văn thà rè sạch lì hà. Kao ngào nhì ả tà vò đi ả rì gà lùm nhau nài lì lù. Ả tì gà gà ả tà vò đi ả rì gà lùm nhau phô bì. Thì lù sù lù rì bò. Ả rì lùm nhá sò bìa hà. Khi thoát là để nia đại mà tì la tâm ari biến nhà đại đi cô ta hỏi, ai nà đi cả yoga ga ni bi ro, à cô khi thoát là để khá chả, vui ta li bi bác cô khi thoát là, giờ xí lên miếng áo mi bông li tơ phơi chỉ mệt xuống đôi chân, lấy công mà khi ngắm như chỉ cha ni, khi ngắm như vậy nấu phải cần đông đan gì mà. Ra sao chú mưu này kê sư khẩu sĩ đấy. Ở đây anh ấy bị đó. Trong chí anh ấy bị ra sao chú mưu. Ở bên ngô thuật là đấy khá. Ám bát lạc thị khá sư đấy. Ở đây anh ấy sư sư là đấy khá chá rõ. Nà lăn đá sư đấy mưu đấy. Ở đây anh ấy sư sư thuật là đấy khá chá rõ. Khi ngàm nhị kán chí. Nào phải kán yáo là đấy khá chá rõ. Bát lì khá mạ sư đấy. Dọa chí gô đấy. Ở đây anh đi khi ngắm nhị cụ phát cú lại để khi ngắm nhị sư bệ căn giáo tòa này khá giả đó có đi khả ma sư để dọa gì thì họ tòa tụi ở đây có đi khả ma cái này sư sẽ bị rồi khi tòa lại để khả na di ca sư để miêu tòa tụi ở đây na di ca miêu anh đi khi sẽ lại để khá giả đó với ta li miêu rồi gì cụ giáo tòa bị chửi lỗ sơ là nó sư nào khi ngắm nhị gì cụ phát bị rồi sư nào chúa đó mù ra, vui ta li u yao toa, vui ta li yao để khá giả đó, vui ta li mà lon thiên sa để, anh ba ba li ye, uyên nhị đêm hà, tiệt uyên nhị đêm hà, nhớ sao nhớ, trên tàu nề ra bông, ơi,
thế gì đấy từ đến đâu nè đấy chạy mà lấy về nhớ sao bây giờ ba cô đi cả tha hồ đấy lấy thì mà chú cha là tì là tâm đi biến nhà sửa ra cô hồ đấy biến à chú biểu biểu ba hồ đấy lấy nữa số tất đó bây khu bây khu tâm sa no tất đó bây khu tất đó bây khu bây khu vi hề ya tâm sa no ayang o amaka anutatani nhất so bia mình trả lại để sự cá lê được chế tài yan nu yan so ra tự đi xí à mẹ sinh nhân đâu ở đi biển nhà xí à tự đi nè ở đi biển nhà nè tự đi nè ở đi nè nị thay à mẹ đa ha ngà rồi ye số ma tôn tiền chép hè phía số ma mẹ thì sự cá lê xa lại được ở đi sự cá của bà biết lu amma bali yet the yet uyên đem ma babilu tizagago, two pew ra lo, so ra jaro. Atakara siajiga, simpia tat. Tu a drain it, simpia ra lep chim chimabo. Todo, tu simpia jeha, yo dido shi. Amma bali yet the yet uyên đem need it, chain lima, yes of ya, yahanigo, two the deep beat it and need it. The deen it, tamazenya. E need it, tine kama, the dee shi shi needja. Sinh nhân đông đi ăn nè nha đa hàng ngã sông mà về bà hoa mà nê vi xuyên tất đi mà quả ạ tí phiên nhà nè nê vô dễ chí đê sô ra lê gồm nhá sọ bia thú phiêu bì rô hoa bà biết lô hoa tà lê lô chóng lại xa chí lại đê khá giá rô ám hát bà lì tà yê u yên nè mà tà rin đông nê đê chê xuyên vê tà lì mì mà ạ lông gồm nà mê chí đê ám hát bà lì sô rê ạ miô tà mì hà vê tà lì mà ạ lạ sông mê vì ta li bi ma la so, ở đi khe cả con này biểu mới suy nghĩ, khẩn đi cả, chỉ cho sao ma lo con được bỏ nó, vì ta li bi ma thấy là đấy, nam ấy thấy gì đấy, vì ta li bi cả, thì mình số ya ra đấy ha, con này thong, con này ya, con này yao, lấy ra ô số bi rồi, vì ta li miêu gì ha, vì gì này ngan nói gì ha, thấy cô chỉ bắt đầu đến, chỉ bắt đầu đến nó ăn gì đi đó cho. Hô kinh hàm yên nào kèn khá lăn lăn mà xí đề. Rá sẽ chú bây yên. À xa đất tắc gạt đồng sô yên là bì vệ đá lì gô sít tay chân là đề. Nê thà miêu thị ông yào đá. Chí bó đô đê là đá lì gô hàn đá chân lù. À nê bíu chân là đề. Nê thà miêu thị ông đô đê là đá. Bố bí rô vệ đá lì bíu mô lù đê gà sê huyên giá đá rô. À chó á lạ. Nó. Ám bá bá lì chào mê phít đê bó. Nè nè yá yá gà amma bà lì thịnh chì nô nô huy tà lì gù lá lè rè lù rì nhá huy tà lì gù lá lè rà khu kinh nè mà tù vù xế sân nè nè khu kinh nè mà tù khu kinh mà rò nà ngà mà lè bà xì hà rì chì xì hà rì xù xì hà rì xài xì yên nì sân nô kè mong đê nì bọng sân nô rì ô phong nì rè mong đê đông đê thè lù rì bên này cái gì đi, là ba đi, ở đây gì xí để khám, nãy ngày này cái lưu đề là yêu bi rồi, chỉ trả để, sửa trả để, bám chỉ trả để, bỏ thì cái này kẹp, ở đây kẹp đâu ngay rồi, vậy là đi mà lon là để, âm ba ba đi xí đâu, âm ba ba đi có chỉ bộ, sửa bộ, truy bộ, số bộ số bi rồi, cứ cái sự cái này biểu hiện tourist đi, nhà ấy là trả để bỏ, từ đó sửa bỏ nó. Àm ba bà lì gà lè, lòng lạ, lòng chó. Thế rè mẹ đàn chì. Ở rò tu yà tìa uy yên nè, tăng hà rì yào nì rè khá chà rò. Đàn ý mô, đàn ý àm ba bà lì gà lè, phê á tìa hù chì nhu dù phì tì trò chà. Nhà sò bì yà chua lạ rò. Thế rè nè chà lù xìn, tà chè yên phê á hù lạ phù mà tì chà rò. Ở rè lù lạ phù rè khá mà. Nhà sò bì yà yà dù vi tà vò gà rì rè mà, yà ngè rì bà lạ rò. Bà là rẻ khá chá rõ, ám bà bà lì đuôi yên, tư rù mà chì vẻ nì nài mà mô hô phú. Ê, ám bà bà lì miên nè khá chá rõ, sếp hô bìa mù rì mẹp xe ông, yá sá bìa, tất đi mà quá, tí bìa nhà nè nì chá lù. Thì sô mà lì hù, sô mà rá lù. Ở thay cái rác á, nhu quê khá lì hù, phô bìa thá rà rõ. Dù đi tù bà hóa, mẹ đà mạ chá rè lù bìa hóa mà bè. Ê, bìa rè đài mê, nhất sao bây giờ sống mà để giờ này cô
A thu đi li, tất đi mà qua đi bên nhà này nề cha đấy, tất đi này nề sờ ra bắp vô ra đấy. Cái gì cái anh biết đi về là đi ăn đã bị tâm sanh nó tất đi mà vui nề nó kì. Cô ấy cái ya bỏ mà, ai ở sai bi đó, tất đi thay à mẹ, sinh nhật ông đi ăn thay à mẹ, tất đi xí xí nè nề à mẹ. Ở đây luôn nề cái khả mà cái ya bỏ mà chỉ bỏ lại này nè, à bây giờ sau đấy, ai ở mồm ăn chăn đuôi đấy lo bả. Lô chen xe anh ấy đuổi đấy khả lô chen nên lô bả lô chen mu sống sống đoạt đấy khả mà lô chen xe anh ấy dùng sống sống đoạt đấy khả mà mà chỉ nát để thò mình nát ta, ở đây thì mà biết xe anh, thấy thấy sao sao bị tự đi nên nề solo ra cả, cái nhà bảo mà tự đi thán nề bị, chỗ cái nhà này bắt được là đấy khả mà lô bả lên mà biết xe nên thò mình nát ta sờ ra lên thò ta sờ ra lên mà biết xe nên được. À thứ đấy chứ, à bây giờ sư ra đi niya kami sanh ni vừa na go yin nhom bi lo pio ra, thọ mình đã ta sư ra cha ba ra go yin nhom bi lo pio ra, ở đây niya mà ayu nên tuệ bi sư lo xin lưu ác cố tu bảo cha lo xin lo ba phết, tu bảo mà cha yên lo ba phết, ở đây nè khu à u sau ni thế ni vừa na thế à đi về, ta cho mà hú cố cai ya bảo mà ayu sai bi lo ni thế chứ. Lúc nào vui ra nè, tự đi thả bi, sinh nhật ông đi ăn nè, đi lối xin, cái ăn nè bắt được bi rồi, à cứ lúc giờ đấy, cảm ơn sanh ra, sau ra lên mập chép phu, bia ba ra, sau ra lên mập chép phu, từ lúc nãy cứ mập chép, cha na đi lên chép quen mập xí là, đó cũng được, từ lúc xưa, thôi đi về cứ xây khán giả chép rồi đấy, vui ra na bảo mà lên về, tự đi nè, sinh nhật ông đi ăn nè, chú ra ăn thôi mu nè, đi ăn mẹ. Bây giờ này tôi muốn đặt một chiếc xe vào, cố xây xây ngôi lên, nhà ra cái khác bị rồi chia mày, xây cố chia bị rồi lấy về, bây giờ tôi muốn đặt một chiếc xe vào, chân này cố đặt nằm mà xí đấy, khả năng áo ba, ai ra nát xin để ba đắt xe xe ba số đấy, tao bảo vợ tao mày này bắt được làm đôi xe lấy về, thôi đủ về, ăn đã bị tao mới ra nó tự đi mà, bây giờ chỉ là chú xa nhà mày, chú xa đấy số ra. Thì ai yêu ni bỏ mà lo bà mà phê phụ chú xa. Phê lại yên phê xa phụ chú xa. Cứ tôi xây đi mà bỏ đi yên bỏ là ông chú xa. Bỏ là bí đồ xin tu bỏ là ông chú xa. Ê đi lù. Xây cụ tìm bí đồ chú xa rồi. À đá bá xô rồi. Lâu là vì là xí ạm. Ta mà xa nạp chê nhà xin yên xí ạm. Tất đi mà. Âm nhé rằng tất đi chạy thay ạm. Thì đề án tông ngu nè. Hắn đã trả lời xin, cả mấy sanh ra sư ra lên mình chịu, bia ba ra sư ra lên mình chịu. Ê, cho anh là, anh bác bà lì nè, tuy đệ khả mà, lô bà mà phía xe nè, đó ta mà phía xe nè, đi lô xuân lô đạp. Lô bà gà hô bì, lô bà phía đà rộ, anh bác bà lì yê, yêu sinh ngủ chi bì, lô bà phía mê. Đó ta phía đà rộ, tu nè mà ní sanh này nè, khả đó ta phía đà bộ, đi lô nì mà bộ, đó. Ở đây luôn lo và đo đạc, ta không mà mình biết gì à ông, nhớ sao bây giờ? Ta đi mà qua đi bên nhà trên nề cha được sống mà rồi. Ta đi ra đi ăn đi vào nền nề vụ. Nào biết rồi tam sa na bên nhà sinh nhật, à sinh nhật đông đi ăn chi à mẹ sô ra. Bên đi ăn mà sinh nhật đông đi ăn chi à mà lấy được xuống. Cô ye, khả năng cô ye lâu cái sau yếm mu để bỏ ăn luôn. Sau xa mũ á lông bò mà sinh nhật đồng đề á xí ạ. Đã phó ý đồ đề rùi nế xin lũ á chân lệ thả vẹp chất đề. Ê, xe gô tù đề, nào gô sâu đề. Lũ đài hà nế xin em nhạc khoan nà gô xuê dưới xa đề khả mà. Xe tù ra xí đề, nào sâu đà xí đề. Xe tù ra vẹp xí phí, nào sâu đà lâu thả vẹp xí phí. Tạm là giá nà gà đi sinh nhật đồng đề á xí bà xí. Mất đam mê xin mê đô lại nè, mất đam mê nào mà sâu lại nè, thì lưu sâu lưu lại bỏ. Em nhớ rằng tự đi chạp bì rồi, sinh nhật đồng đi ăn nè lâu, lưu sâu lưu lại. Nào đây khá, khá nà gô á xe đô nào sâu đồ mà lâu bảo hù, mẹ lâu nè à gà xa bì rồi, hô chi đi chi chi mê. Ở đây lưu mẹ lâu à gà xa bì, hô chi đi chi chi mê sâu lưu xin lê, sinh nhật đồng đi ăn nè chi bà.
tất đi lên luôn mình chỉ bàn này còn đâu được cứ lấy quế ra rồi lấy sa na rồi chỉ quế ra rồi chỉ sa na rồi lâu bị số lâu chuyện này sinh nhật đầu đi ăn này lâu bà mất đêm em mà sang lại này mất đêm em mà quế lại này thế cha sinh nhật sinh ra bị đâu mà sinh nhật sinh ra này lâu phụ ta bảo lâu ra đâu sao tất đi mà qua tí phiền nhà phiền nhiều vụ lấy chuyện này là lấy chuyện một bề ở đó các vị thân đi ăn thâu đề xơ ra, đa đi mà lấy chén mền này toát thâu lô xin, tâm an đi lấy rồi, phải cam phải lấy mền. Tất đi này biển nhà xơ ra, phải là bùi à, nề đấy. Tất đi biển nhà mà phải phụ xơ lô xin, mang gan ti phụ xơ ra, là này nọ. Vì vậy nên đi ăn thâu đề bồ tát, tất đi tâm sinh nhà, ý chí sâu mê bồ, ra cho mồ, tâm an đi phải mồ đấy, bồ bi đó ý chí đó. Tất đi tâm sinh nhà, có lấy chén ăn gì hòa mền. Họ nấu được khu hòa bà rồi. À vô xa vô biên vô đẹp khá. À vô xa biên vô đẹp khá mà. Ô khuê bà khá cài nẹ khá mà. Chẳng hạn đi xuyên tư vệ tình hạn biên vô đẹp khá cài đuôi đẹp khá. Tất đi xí bà gì. Lô gà lưu rê chí lì. Mà đâm mê lô lại đẹp khá chá rồi. Ô khuê bà khá lưu chá tòa rà rì vã rì xí lì. Mà đâm mê lô mì lô xin phía trật. Ê ra chá mô lô. Mày ra đất đi xi ba, sinh nhật đồ đi xi ba, tự được pure. Hoặc nào bí đồ ba lộ, sa ra tạo ta. No. Sa ra tạo ta, lấy a tay ra sa bí đồ, alo đất đi xi ba xi. Tất đi lần lượt, the khu lâu lại lô xin. Nên đoa ra ru, kome chai ta sa mi ra ru. Ngheo đi sa ta ri sa mi đoa ra ru, tham yuri lập chất đất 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 ê ở đây mà các vú, ai nát đây vậy là về tết đi nè tết ba đấy, ai nát đây anh đi cho lấy lu, phòng chiếu đó rồi đấy, chú chiếu đó rồi đấy, nè xô ra đi à đấy, nhà gì xí đấy, ai nát đây anh đâu khai yểu đó ra đi nhà gì, ta cho mồ lu ai nát đây đấy, khai mà lấy về tết đi nè tết ba lu, từ đó xô lu đấy, tết đi nè tết ba, lần sau đấy khai, mặt đây đấy khai. Thay nè khá, bè khá bè phì phì, thay nè mẹ xuyên lè, dám mẹ thay lại nè. Cô thay nè nè yào, tì chá chì ô. Chì rào lăng lùi xuyên lè, lăng nè nè yào, tì chá chì lại ô. Đi lô xô lô đi. À yà yà mà tà tì nè, sinh nhìn đồng tì nè, lâu bà hà lô xô. Nào sâu mà lâu tì yông tà tì thà mẹ. Sà gà bèo rè khá mà lè tà tì nè bèo rè. Sà gà bèo rè khá tà tì nè bèo tà lù. Tì tì nì rè khá mà lè bè. Thì đại nhi ngu ngu dí thai mê nè à vô. Cô bá cháu tê tê nê rè sô ra gô lè. Cô gô tì nê à vô. Bá nè tê tê nê ra lè. Nó. Cô gô sá khá mê bèo vô nè. Thì đại nhi thai nê ra. Bá nè nê rô ngô sô ra. Tì chá mà tì ra lì. Bá rì tuy nê ra rô sô ra. À yê chì rè. Sá khá mê bèo ra rô hô nè. Ngá bá tuy nê ra lè. Mà hô thà rì cháu sê nà nê ra lạ. Mà tê rè lù chong sinh ra nì ra là. Tô mô tê rè lù chong sinh ra nì ra là. Mà chì mà nà đi phía nì ra là. Chì nà thà đi phía nì ra là. Chì nà nó nè khá lù sô ra. Tiêu thê sinh ra yên biểu nhìn biểu nì thật. Đó. Tiêu chê nì yên à nì bì rò. Biểu nhìn nì mà gà vù. À tà mà trò bì rò biểu thật. Thế khá đà lì chá rò tiêu chê yên à nì. Mà chì nà thà đi biểu yên à nì. Tù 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 nì bà sá gà trò tòa thật. Ở đây nếu chờ đâu bị cái lừa miền nó hết, hôm mà treo thế biểu nị vào là treo thế sẽ cả biểu nị vào là rồi, thì lừa yếu nị bị lừa sẽ cả thiên đoạ ôm ấy. Ta cho một lỗ, còn lỗ sinh nhân đồng địa hạ sĩ à mẹ, thì được số lắm. Ở đó để chuyện gan dữ à mẹ, con nết thà na của lại nhớ sao nhớ thứ biểu bị đó. À mà bà lì ở đây uy nhân mà đến đâu nè khai mà thà có thứ biểu bị đó khó. Ê ở đây đi à hobby anh nói đi vô đi bê đấy, chả đa gì anh nói, đi mà qua đi bên nhà này đi cha, thằng ai ấy sống mà về, đi lối sống mà thằng, mà cha cái mẹ âm bà bà đi cho là, là bà bà, hiện nay có si bì rồi, cha nhà bây giờ đã đến đấy, nhà sao bây giờ đến đâu đấy, thì tây ở uy nhân đều giàu là. Tụi nó gặp lấy bà là ra đi à lẽ, còn nó cho đi là đi chỉ phải còn
ชาญญ์ปิยตันเนี่ยยောက်ล่ะพญานาคก็รอดพญานาคก็รอดพี่တော့ญัสสวะพยาอมัปปาลียောက်ล่ะได้คาพญาโกชิโคโวฉะพี่ตะเนยมาถ่ายเนี่ยเฉยญัสสวะพยาเตียฮ้อเลยตูบาเตียฮ้อเลยสร้าတော့สาเด้มาพอทุฏฐาน่ะไม่ရှိတော့ตูนั้นตื่นดอเลยเตียโกญัสสวะพยาฮ้อเลยหลุไปอยู่ซะเอ้อนั้นดูเตียฮ้อไล่ได้คา อมัปปาลีอ่ะวันตาอายาဖြစ်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားတဲ့တပည့်တော်မရဲ့ဆွမ်းကိုလက်ဖြင့်ငါကြရင်အလှခံတော်မူပါတပည့်တော်မအိမ်ဆွမ်းစားကြွတော်မူပါလို့ပင့်တော်တန်ဃာတွေနဲ့အကုန်လုံးပင့်တော်အဲ့ဒါလို့ပင့်ပြီးတော့တည်းဥယင်ကနေပြန်ထွက်ခွာသွားတယ်သူ့အချမ်းရံပိဋကလှပတဲ့ရင်တွေကိုစီးပြီးတော့ပြန်ထွက်သွားအဲ့ဒီလို့ပြန်ထွက်သွားပြီဆိုတဲ့အချိန်မှာဝေဒာလီမြို့တော်ကြီးမှာရှိကြတဲ့လိတ်ဆွ
ကျားတော့သူတို့ကလည်းဘုရားဘူးဆိုပြီးတော့လာကြတယ်။လက်စွေတွေကဘလောက်ခန်းခန်းနာနာရှိတယ်လဲဆိုရင်ဟောအမပါဠိလဲပြန်ထွက်သွားရောလက်စွေတွေလာလိုက်ကြအဲ့ဒီလိုလာလိုက်တဲ့အချိန်မှာလက်စွေတွေနဲ့လက်စွေမင်းသားတွေနဲ့မင်းတွေနဲ့အမပါဠိကလမ်းမှာဆုံးတယ်။ ဆုံးတဲ့အခါကျတော့အမပါဠိကတမင်မဲသူ့ရဲ့ယထာနဲ့လက်ဆွေမင်းနေရဲ့လူငယ်လူရယ်တွေပေါ့လက်ဆွေခေါင်းဆောင်ကြီးတွေတော့မလုပ်ဘူးနောက်ကလိုက်လာတဲ့လူငယ်လူရယ်တွေရဲ့ယထာတွေကိုသူ့လှဲပိနဲ့သူ့မင်းယထာပိနဲ့ဝင်ပုတ်ပလိုက်တယ်သူဟာတိုက်ပလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလို့ယထာတွေကိုသူကအမပါဠိကဝင်တိုက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ လေးဆွေမင်းသားတွေကပြောတာဟေးအမပါဠိဘာလို့တို့ယထာတွေဘိန်းနေဝင်တိုက်တာတော့လို့ဆိုတော့သူကပြောရတာကျမဖះကိုပင့်ခဲ့ပြီတဲ့လက်ဖြင့်ကဒါကြောင့်မလို့တိုက်တယ်ပေါ့အဲ့လိုပြောတဲ့အခါလေးဆွေမင်းတွေကလက်ဖြားခါပြီးတော့ပြောတယ်ကောင်းမလေးကတို့နိုင်သွားပြီဟေးငါတို့တော့ရှုံးပြီကောင်းမလေးကငါတို့နိုင်သွားပြီလို့လေးဆွေမင်းတွေကလက်ဖြားခါချတယ်အေးလက်ဖြားခါပြီမဲ့လို့သူတို့ចောင်းတော်ကိုဆက်သွားတာ เจ้าหน้าอนียောက်တဲ့အခါကျတော့မျက်စောပြားကလက်စွီတွေလာနေတာကိုလှမ်းပြီးတော့ခလန်းလန်းကကြဲကမြင်းနေရတယ်လက်စွီတွေကလာတာမင်္ဂမင်နာနဲ့လာတာเนาะခုခေတ်ဆိုရင်ဒေဝဝင်းတို့ရွှေဝဝင်းတို့ပေါ်နေမှာပေါ့ရာစာဝင်းနေနဲ့လာတာသူတို့လာကုန်လာနေကဘလောက်လှတော့ဆိုရင်လက်စွီတွေမှာအယောင်၄မျိုးခွဲပြီးတော့ group တချို့လက်စွီတွေကလက်စွီဂရုတစ်ခုကပါတော့ဆိုရင်ဝှထရာလည်းအညိုရောင်လိမ့်ထားတဲ့နှစ်သားတွေကလည်းအညိုရောင်ယထာတွေကလည်းအညိုရောင်မြင်းတွေကလည်းအညိုရောင်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်အညိုရန်ကြီးပဲအဲ့ဒီနီညိုရောင်တွေနဲ့လာနောက်တစ်တုပ်ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အဝါရောင်တွေဆင်ထားတယ်အကုန်လုံးအသားရောင်ကလည်းအဝါစီလာတဲ့မြင်းကလည်းအဝါယထာကလည်းအဝါဝှထရာတဲ့အဝတ်တွေကလည်းအဝါရောင်တွေနဲ့ဝတ်လာက
yong ni dong la ya. What had a word they are, ni yong ni, mi ni a leve, ni yong chong tara in it. Chi lai mê suy, gala fubo, yong zong ni pchilla. Now zong lê suy, osu jara, pui bui lông ni de, pu ni de, what in it. Yata a lê pu, mi ni a lê pu, thru gong mong ni a lê pu. Chi lai, a long good lad. Yes, of yaga, tu ru cha cha, eri chay ma. Lấy suy đi là anh đi ra gồm như nó. Ê, giờ anh đâu không mà sáng chỉ lại giờ ra. Tết sáng chỉ lại giờ ra. Lấy suy đi là vùng lòng xa lấy. Xây thế mà mình nụ nà lông tuyên chỉ lại. Tao rì nà nạc cụ mà miên bú đe cụ rồi đi chi. Tao rì nà nạp gì mà ở đi đài mê. Lấy suy đi lưu về cả là phu ở lòng xa bà đấy. Tụi rồi là anh đi lấy suy tạc chi hạ bà lòng chi con đó lấy. Chỉ lại giờ lưu. Nhớ sao giờ ở đi mà. Thu ru cha cha tại trong mình. Ở đây này mà bảo chân lưu mẹ sọ bảo giá. Đã chán này mà sổ lưu xin. Sẽ không để đi gồm sông dì vụ. Sông mạ. Thì chân cha rồi tâm mẹ bảo lưu chỉ khai nà rộng lưu sợ. Thì lấy suy đi à gù lô khăn ngàn nà nà nè lá nì ra. Tây mẹ cha vũ rệ nọ. Nên ảnh ní ngại truyền.
อสัตตะตะก็ဝင်ရောက်ฉิมုံเนี่ยอาการดีเลยสุยနိုင်ငံတော်ကြီးอ่ะปัจจัยตัวเลยมั้ยเอริปัจจัยตัวอ่ะมะปัจจัยขึ้นอ่ะอ่อมเย็นจีปွားနေတဲ့အခြေအနေတစ်ခုကိုရဟန်းတော်တွေစိတ်แท้ကိုမှတ်သားစေခြင်းနောက်တစ်ခုကရဟန်းတော်တွေစောင့်ထိုင်းเนี่ยကိုကျင့်တီလာဆိုတာမတ္တမအရေးကြီးတယ်တီလာရှိလို့ရှင်အခုလို့စီးစိမ်ဥစ္စာတွေဆိုတာရနိုင်ပါတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြဖို့အတွက်လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားက เลสุยတွေကိုကြည့်ခိုင်းတာเลสุยတွေဘယ်လောက်လှတယ်ဆိုတာကြည့်ထားကြကြည့်ထားကြတာဝရိန္ဒနတ်ပြေကနတ်တွေဟာလှပတယ်လို့ပဲเลสุยတွေရဲ့အလှပဟာအမတမ်းမှကြီးမားတယ်လို့ဒီလိုပြောတာပေါ့เนาะအဲ့ဒါလို့မြတ်စွာဘုရားကရှင်းပြနေတဲ့အချိန်เลสุยတွေဘာဖြစ်လို့ဒီလိုရှင်းပြရတယ်လဲအကြောင်းနှစ်ခုရှိတယ် ยานတော်ดิโดထိမ့်သိဆောက်ရှောက်တဲ့တီလာကဒီလိုစီးစိမ်မျိုးကိုရရှိနိုင်တယ်ဆိုတာကိုလည်းသိစေ။နောက်တစ်ခုကမကြာခင်မဲ့တလောက်ခန္ဓာကြီးကျယ်လာတဲ့လက်ရှိဒီရဲ့နိုင်ငံတော်ကြီးဟာအစာတသက်ဝင်ရောက်ချိန်မုန်းသည့်အတွက်ကြောင့်ပျက်စီးဆုံးရှုံးသွားမှာတလောက်ကြီးကျယ်တာကြီးတောင်မှပျက်စီးသေးတာပဲအနိစ္စသဘောတရားဘယ်အရာမှမမြဲပါလားဆိုတာယဟန်တော်ဒီတရားနှလုံးသွင်းမှုအတွက် จุติญပြီးတော့ပြင်ဆင်တဲ့အနေနဲ့ဒီလိုကြည့်ခိုင်းတာဟဲ့အေးလက်ရှိမင်းနေမကြာခင်မဲ့လှလပပနဲ့မြတ်စွာဘုရားခြေတော်ရင်းသူရောက်လာကြရောက်လာတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကသူတို့နဲ့တင့်တော်တဲ့တရားတွေကိုဟောပြီးတဲ့အချိန်လေးမှာလက်ရှိမင်းနေကမြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်တယ်အရှင်ဘုရားတဲ့လက်ဖြင့်ကတပည့်တော်တို့ဆုံးကိုလှူခံမှု นั่นတော့ကိုကြွပြီးဆုံးဖုံးမေးပါလို့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကငါအမတ်ပါဠိပင့်တာကိုလက်ခံပြီးသွားပြီလို့ပြောတော့လက်ရွှေတရားအဲ့ဒီမှာလည်းပဲလက်ဖြားခါပြီးတော့ကောင်းမလေးကတို့နိုင်သွားပြီဟေးကောင်းမလေးကတို့နိုင်သွားပြီဟေးနဲ့ဒီလိုလက်ဖြားခါပြီးတော့ပြောကြတဲ့เนาะအေးနောက်ရကြတော့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ဟာအမတ်ပါဠိအိမ်ကိုဆွံ့စားကြွားတယ် တန်ဃာတော်တွေနဲ့အဲ့ဒီအမတ်ပါဠိအိမ်ကိုရောက်သွားတဲ့အခါမှာတန်ဃာတော်ရှင်မြတ်တွေကိုဖွဲ့ဖွဲ့ရရမွန်မြတ်တဲ့ဆွမ်းခဲပွဲပေါ်စဉ်ချိုးချင်းရတာဖြားဖြားတို့နဲ့ဆက်ကလှူထမ်းပြီးနောက်ဆုံးမှာမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ကဆွမ်းအမှုမောဒနာဟောအဲ့ဒီအချိန်မှာအမတ်ပါဠိကဘာလုပ်တယ်လဲလို့ဆိုရင်အရှင်ဘုရားတဲ့တပည့်တော်ရဲ့တည့်ရဲ့ဥယျာဉ်ကြီးကို တန်ဃာတော်အားလှူဒါန်းပါရစေဆိုပြီးတော့အမတ်ပါဠိကသူပိုင်တဲ့တည့်ရဲ့ဥယျာဉ်ကြီးကိုမြတ်စွာဘုရားလှူလိုက်တာအဲ့ဒီအချိန်အင်တမတ်နာမည်ကြီးတဲ့အမတ်ပါဠိနောက်အသက်ရွယ်ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လဲအမတ်ပါဠိထေရီမဆိုပြီးတော့ဘိက္ခုနီဘုရားနောက်ကျတော့ရောက်သွား အသက်ရွယ်ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့ငယ်ငယ်တုန်းကအလှပတွေတခုမှမရှိတော့အဖွားအိုကြီးဖြစ်သွားပြီပရေတွေတွန့်နေသွားတွေကျိုးတယ်မေးတွေထိုးကုန်ပြီနော်ငယ်ငယ်တုန်းကအမတ်ပါဠိဆိုတာတခုမှမကြံတော့ဘူးအဲ့ဒီအကြောင်းကိုသူ့ကိုယ်သူပြန်ပြီးတော့ပြောထားတဲ့ဂါထာပုတ်ပေါင်း 69ဆာဆိုတာအမတ်ပါဠိဘဝအကြောင်းနဲ့သင်္ကန်းစာဆိုတာဟောထားတာရှိအဲ့ဒီမှာသူ့ဘဝရဲ့ငယ်စဉ်ကအလှပတွေဟာဘာတစ်ခုမှမကြံတော့တဲ့အကြောင်းအိုမင်းရေရော်လာသည့်အတွက်ကြောင့်အားလုံးဟာဆုံးရှုံးပျက်စီးသွားပြီဆိုတဲ့အကြောင်းအဖွားအိုကြီးဘဝရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့တရားတော်တွေဟာလုံးဝမှန်ကန်နေ โอจินเตียဆိုတာဘယ်သူမှမလိုမြောက်နိုင်ဘူးဆိုတာသူကိုယ်တိုင်ခုโอจินเตียကိုလက်တွေ့ခံစားနေရပြီဆိုတဲ့အကြောင်းနေနဲ့တန်ဝေကယူွယ်ရာအမတ်ပါဠိကပြန်ပြောင်းပြီးတော့ပြောထားတဲ့ခါထားတွေရှိတယ်ပေါ့အေးဘလောက်ပဲချောချောဘလောက်ပဲလှလှနောက်ဆုံးအရွယ်ကြတဲ့အခါကျတော့အိုမင်းရင်းရော်တဲ့ဘဝနဲ့အလှပတွေအားလုံးပျက်စီးယူရင်းသွားပြီ အဲအားတွေဆုပ်ယုပ်လို့နောက်ဆုံးမှာတေဝဲဝင်သွားတဲ့အခြေအနေမျိုးရှိရောက်ရှိသွားလောကကြီးဟာပဲအရာမှတည်မြဲမှုမရှိဘူး
thì tôi bảo qua đi hà đi hà đi cái này làm mà này ông mà về nấu gia đi làm mà này ông mà về nấu nít đi nấu qua đi mà lấy về mà này ông mà về ở đây luôn mang cái này để ra tôi bảo đi hà đi cũng mất sinh nhật bên này mimi bảo qua mà mimi mu mu này đó cảm ơn ai ở đây để mà ta niệm nhớ bi rồi niệm ấy rồi ta đi ra hồ trường à lúc kinh sợ trong sinh ta ra hồ bám ra rồi đấy xa thà để bỏ lại chỉ để bỏ mà dìm muôn nề bi rồi dìm muôn mê liệu nề đấy, bà ma ra đi à ha, em đang mắt số qua đấy, bà ma đó ta vào vị bát trì nam mu lan, bà ma ra rồi đấy, xa thà để chỉ để lấy được khu bỏ mà dìm muôn mê liệu nề chứ ha, biết si mu a lâu vậy, chỉ miết chết để rồi đấy, ra ha alôm em mang cái này bỏ, ta cho một phơi rồi để rồi ha. Nhà sọ bia ye sâu mà đai tật đi mà qua ở đi bên nhà này nề ấp nề bộ lù đấy tật đi mà qua vú sờ ra ít trên đi chờ rồi ngà ru ôi ya ông mà về à khui xì nề đây ngà ye yêu đi mà cha ghe mẹ sống sống đoạt bi rồi núp yếm bùi đi alo ha sống sống đoạt bi con ai đi ha lại alo sống sống đoạt bi rồi sờ ra ye nết xem mu khai ya mà về bia đi đi ai ye nết xem mu khai ya mà về nào sau mà ra na đi ai vậy nên xem một cam video phong hoa đặc khu hà ngã sông tây à ông mà về lục thì lục xây thế mà nhớ ra nên long tuyến sinh viên bộ lục ắt để phong đa bộ số luôn giả sử giả đã đi mà qua đi bên nhà này đi cha lục số ra thì thấy về cũng số luôn ra về mẹ mẹ mu mu này đi mẹ rồi bà biết lẽ du đi mà ở đây nghe đi đấy, bố cụ đi cả, ngã ru nghe đi đấy, để ăn lâu xí ăn lâu đi bu, nghe đấy bu à mà béo béo về nhà ông mày, mà ô đi bu luôn thì luôn chịu sao đi luôn, nề cha, ở đây luôn, ngã mà ô đi bu nghe đi đấy luôn, sợ đấy, thì luôn truy bi luôn, xem mu nề ra ha, chụp hình nam mà ra đâu khó đấy, núp biểu mu bỏ mà, xem mu trên mẹ phết đấy. Ở đây núp biểu mu bỏ mà dìm mu bi rồi, ngã hà núp biểu đấy, sợ đấy, ở đuôi đi đuôi đi rồi, ở dưới chi đấy, tới giờ nó mà nó bắt được đấy, lâu tiền, mà lâu chết đâu, mà lâu chết đấy, khà mà, thì qua về chỉ qua rồi mà lâu lâu, tới giờ giờ rồi bắp chết đâu mà lâu lâu, nếp xe ngã bắp chết đâu mà lâu lâu này, bả lâu lâu này nhau lên chân đi, tháo bi rồi, lùi đi ha, nhau lên chân này, đã xin đi chả. Giờ đi em biểu khen em tì toa lưu xin, bà đa khu mà bà đó mà mô vũ bà hoa đa khu à, sông tạ toa ra. Đi lưu bố gồ đi, lo gà gì mà ấm nhá gì bè. Ngà nghe thế đi, sở đế sĩ trần này nê bì rồi, dì mũ nê chuyên nhọc. Cú tô gà mũ sở ra lê, hô đi bà đi mà lâu lại phú. Ây nhìn ông áp biểu vũ đi, xe áo vòn tê nhọc. Ở đây là giá là đi thi áo. Bà hoa mà dì mũ bì rồi. Còn nhiều nét sẵn sàng, bà hoa gồm mà yông chì vũ, bà ta đi áo gồm mà yông chì vũ, mà lê ra vũ sổ đấy, xây đặt đến đây, nê là lại đó. Nào sống ra đây, khá gió gặp chết là bà yó. Gió gặp chết là gặp, em đã mát chì mà rơi gió gặp. Khu khí sẽ gặp này bây giờ, ở đây cháu đề, ở đây cháu đà gặp, yô yô cháu đà mô vũ, kiên xa chết là rơi sổ đó. Tốt đó, tu ấy nà rơi gặp, tu gặp bây giờ mà thả vũ. Ta mà anh ta cháu đề lưu về biểu thả bí rõ, sế cụ. Cụ yên mẹ yếu lý ổ lạ. Đến đây thì cháu yếu lý ổ lạ rõ. Tụ cổ đại ngã xe áo ngôn sổ rõ tị lạ. Chú yếu ta cháu đà mô vũ cú mẹ yá đệ. A ta kênh xa phín nì bí sổ rõ tị đệ chê mà. Nào đá giá gá bá biểu rõ sế. Ê bia châu mà tì chên đê vũ bá mà lê mà lâu á đê vũ. Bá tà đê á sổ lê bá rà khu mà yô chí chí lạ khám bí lâu thả mà xíu. Thì lúc ấy, bố hóa đất khu mà ngã mất tế tế vũ, ngã nghe tế tế sổ rẽ, anh ấy nên nế là ra. Nào sống trên nhau là vì mẹ lên trên mẹ sĩ đạo hữu sổ rẽ, bà mà mẹ lâu hà tế vũ sổ rẽ, ở trùy nè, cô gồ, ám lưu, ám yà, phía bì. Nào sống mà tế vũ quên tỏa. Ở đó mẹ mẹ phía chá yà đề áo, phô nhí đô đề rùy. Giúp bà nà mẹ đá sổ rẽ, nghe về rẽ bố gồ rẽ hà. Nú biểu mũ bò mà dìm mũ bì rõ, mẹ nế tế mũ, thô ở dưới con nông bè. Để giá tí ổng chú xa át thô cha mà phía đề lực trì lực. Tất đi bằng quả, tí bình nhà này nê vô lô át đẹp phó. Nào đất khứ ạ,
lúc đó lưu đi à chăm mà y câu nỉ lo xin này chăm mà y câu này bỏ mà xin mu đắt đấy xin mu nỉ ra go à rau chả mà ra lo khó đấy đó rồi chăm mà ra giờ sao đâu mà giờ nhà bu rồi để khám mà lấy về nãy xí chăm số mà phải phu bu rồi chăm mà nỉ ra đào nò mì nỉ ra về này béo chả này lưu đi à bà cả đào nò mì này đâu mà đi bu ế đấy lo chăm mà lấy thà mà đào nò mì nỉ ra về lo so bi rồi à rau chả mà ra này dím mũ nề để bốc gù đi ha, câu nào cũng mà lốp xe đạp phu chăm mà nề để chạy lê gù, tây á đâu mà bỏ mà ở đâu mà cha về nè, để cha đam bố mới chỉ tiền tháng cái nhà mẹ cái xa đi nè về chạy phiêu bì nề rồi, nào xong chăm mà gì là dù yên là yo, ê bà má mà lâu à để bù so bì rồi, to cả đi xe là đặt, nào nào đi nhà là đặt, ê đã cho mu chăm anh đi ra bốc gù anh ấy ngang chăm anh ấy xô ra bỏ mà dím mũ mình đi nè chăm anh đi ra chơi ngang lâu đến lâu thấy đã đi lâu mày chăm anh chơi ha gió cả nhà chơi mà sống đắt đấy nước biêu chơi ha lại ôm em nhé mà sống đắt đấy chăm anh chơi ha lại về gió cả phía chơi mà sống đắt đấy xô ra tôi bỏ đi gù nản lại bị rồi dím mũ mình đi về nè chú sa tiền nè bỏ họ nấu được khử chả rồi bà rồi xin lưu hạ đại sinh đi thì cũng cũng mà đi đi vô về, đi đó là bốc gù đi ha, đi đó là bốc gù chỉ lưu sinh này, à đại sinh đi là bốc gù à lưu thiên này, đi lưu hạ mà sinh mà chân này lưu đi ra, ngã rồi sinh sinh chân chân này ra mà đi vô lưu về đi lưu về thiên, hả? Mà trong đi ra về phía phía, lưu đi học đi lưu sinh, chân này lưu đi à biết tiền nhà này, đi lưu hạ đi mà bỏ, à sao đâu mà mà sinh như na gù, sao? Thế là lưu rõ quá em biết đến nhà thế đấy. Ê, ế là lưu, cô chá rõ mà tê vũ lưu sẽ gặp trên này là hà, sĩ vĩ đạp mà đạ lưu khó. Ở đây xin mũ bỏ mà dì mũ nê chê mẹp chết đấy. Ở đây ở đây xin nê rê bỏ mà dì mũ mê lê ô nê rê bố gù hà. Ở đây xin mũ hà ngã mà, hò là, lê rê ngã rê cháu sê khôn nê sê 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 tê yá thi ông ngã nê yá mê lưu sê thê mà đi lưu trên này. Ngã nghe đi đi, nào nè bóng nhá dọa nè, ông mà lưu sĩ thế mà thiên nè đi. Ê rè lưu thiên nè đi đưa chào. Ê dế chi đệ lưu cùng lưu sĩ phê nè, ê dế mà bà đệ lưu đi nè đi, chênh phiêu bì. Phiêu khăn nè, tì sông tòa đệ khá chá rô, tòa bì yô. Đàm bố mê sĩ ra đi nè, lưu mà, chênh công tòa rà. Đà chào mô sĩ vĩ đà mạ thà sô ra gô lê bê. Bè rô mà, tù bò mà, thiên chi yên bú rà miô mà phía sĩ nè đi. À lâu bao lâu để khá giá đó, nó nếu biểu diễn xô ra, ô diễn mà sống tắt đi, chăm mà diễn xô ra, gió gặp chết chết mà sống tắt đi, à tất xin nhân xô thì mà tì chết mà về sống tắt đi, à chết mì vi, tì này nè, mô gô xe rõ y, hồ tất đi bế tật lù về, nó, ngà thì, mà chá kênh tì rõ mì, xe bái nà lù rõ thì xô ra mưu, cô gô tất đi bế nì là mưu xe ạ. Đi lô xô lô ra bọc nó. Đi áo vẹt cụ, đi át trẻ phơi áp chết đi. Đi áo đá mà đi, cô tân nằm mà, nhằm nhá mà. Ê đi đi áo đá mà gà mà, thầm mô tu sĩ nô tu khá mau hề đi. Cô cô ra anh chân tấu nè đi áo đá mà gà, cô đệ, cao nhu chân tà đi, dù xong bí mạp chết đi, xô ra. Đi đi áo đi hà, bê khá vẹ xì, chì chì, mì mì đệ, chú chết thông mẹ đi áo đi đạp chết lụ. Xin bố mê lý ở chém xin, chém xấu mê lý chả bè nè. Nhất sọ phía sông mà đẹp đáy. Tất đi mà quá, tí biển nhà bè nê chá mà bè đê lụ. Cô xì tù bó chá bè. Nhất bố ra yè, sông mà đều lại nà chân tông nô á bè. Chân chàng chô cô á thâu đồ mù nà nhá bà xê gông nà đi. Mẹ đã bố yá áo tát đá vá miá xóa Phí yáng quá Chán ná chá vá xí Tát đá vá miá xóa Phí yáng quá Chán ná chá vá xí Mẹ đã yí chán Tông gáp xăng Nhìn chân chá bà dì Mít đá dì chân Tông ngạp sang Nhìn chân chá bà dì
Lê sĩ chăm ma sĩ chăn na Lúya sàn đạp chì bà dì Lê sĩ chăm ma sĩ chăn na Lúya sàn đạp chì bà dì Phong lãn đa tu ca bình ngã sa Mít đa bầu nê đu tình ngã ma Mano tara di ta vi ta bhava yan du tu ka na ka Mita bho ne du ti nghe ma Supam bu a mita da hu yam yu pa huyen Ngui la mi ni yau nhin se yu bong song ya jin yau Ta vi ta ju me o to lung zong miya swa ta dva do yi Mano tara di mi miya phu sin e ji lin di Ye sin bhi din sin na lo di hu to ye ai nhi adren nai Dukkha bhinga sa sinthavara imya jita Daya bhuenlan chanda dukkha dhivudo kumodara javano di Phonglanda vanta shwemyu vomong lulaya jinnu vajyong Phubhwenya gondi pshive Dukkha naka liyao lida yoshetim jam piti dhivudo yannano di Bhavayandu kaun swamvatvi chaylan vindi javasi gondati